Zen Nature, c'est une entreprise de fabrication de litières et on a deux grands marchés, donc le marché professionnel, l'ensaçage des ballots, principalement copeaux, paille, foin, miscanthus, etc. Et on a aussi la gamme vers l'agriculture pour les volailles notamment et les bovins. Avec ces deux marques, Zen Élevage et Zenlit, Zen Élevage pour la partie élevage, Zenlit pour la partie grande distribution, on a vraiment un process de fabrication de litières de haute technologie. Nous dépoussiérons le copeau et nous défibrons la paille. Ça veut dire qu'elle est éclatée, donc ouverte, donc elle pompe le jus dans les élevages de par l'intérieur et non pas sur les bouts de paille ou sur le dessus de la paille. On fabrique des litières qui apportent un véritable confort aux animaux. Au démarrage, le poussin va être sur de la fine de copeaux. Puis, en fin d'élevage, on va recopoter, soit avec du pétale de copeaux, ou du mélange paille-miscanthus, ou bien encore du granulé de paille. Toutes nos litières viennent exclusivement de Zen Nature. Il y a un vrai gain pour les animaux au niveau du confort. Surtout quand ils sont petits, ils peuvent se déplacer partout sans problème. Et il y a aussi un gain au niveau des pododermatites, il y en a beaucoup moins en utilisant ces litières-là. Aujourd'hui, toutes nos litières sont transportées dans des camions dédiés à celles-ci et ils sont très régulièrement désinfectés. Le gros avantage, nous, c'est que la litière vient nous est livrée directement le jour à l'heure donnée au bout du bâtiment. On a juste à la rentrer dedans. Et sachant que sur le site du Breuil-Barré, elle est stockée dans un hangar étanche et les litières sont désinfectées tous les soirs, donc je suis sûr de la qualité de ma litière reçue. Zen Nature aujourd'hui, c'est environ 8000 tonnes de litière dans l'année et près de 400 000 ballots. Nous travaillons avec l'Itavi pour faire reconnaître notre système que nous avons mis en place depuis plus de 25 ans. À savoir, on livre la litière chez les éleveurs de volailles, on va suivre le lot, derrière on va revenir chercher le fumier et le revaloriser en compost pour le retourner chez les agriculteurs dans les sols.